Ainda gasta não lá. Não me capio a dia do vire. Ano de terminar lá. Olha aí, olha aí. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Sai, Jenjen ini shani buruk, kita tuh ni. Ada mana? Ada. Aha, chicken ek mahar wakat gibu juna, juna anok jun tu. Ani pasar nu juju di chicken kan buru pasaran. Jaban. Oh, one of the